গাড়ীখন, থাৰখন জানেই। চাওক, কালি মানে খুন্দাইছে, মই থৈ ভাঙি গৈছে, মানে বেলেঞ্চ নহ'ল আৰু কি বা কি হ'ল নাজানো আৰু। Hi guys, good morning. Kadokave aphanta neli channel Phatafatis Vlog kelang arat do-an aphan seta kardom nangpajirlo de ho. Pini a-video abang ke lalo ningduk meme alam. Assam itum, Assam angbong chinghon na YouTuber mate kethe na YouTuber Dimpu Baruah, so alangli gari accident det, lasi neli ta dak Jengkhan hedi asapso dak kam chet mat kevang amat ne video langbomlo. Lapen Dimpu Baruah a-video theklongloklo. Amat lasi ningduk hoilo he. Ko-an chipaduk pen so alangli gari kachenam pen accident det ke, lasi to a-clip abang neli nangpaklangpo. So guys, so alangli helo Dimpu Baruah lapen alangli gari ke lahelo. Non, so guys, non abang ke areng ahu an ke avelang, alangli helo Dimpu Baruah. So guys, accident mane accident alam abang ke lapu helo je. Amethang jongjong le accident kevek pen le, mane accident pu kali, kachingkoi kali. Athe alangli gari abang ke pu tovar side hedi, side arai bivetlo lapen pu anung nathu pen gari nangveksi, hala patong derlo anung nathu. A-clip neli nangpaklangpo he. Lang ik. হে দোস্ত, সেইটো এটা সৰু ভিডিঅ', এটা বেয়া খবৰ। মোৰ এইখন নতুন গাড়ীখন, থাৰখন জানেই। চাওক, কালি মানে খুন্দাইছে। মই থৈ দিছিলোঁ ৰাস্তাৰ কাষত, ময়ো সোমাই আছিলোঁ, ৰাস্তাৰ কাষত ৰাখি থোৱা আছিল, চলি থকা অৱস্থাত নাছিল। তো পিছৰ পৰা এখন গাড়ী, টাটা টিয়াগো এখন আহি এই চাইডটোত পূৰা এনেকে মাৰি পিনে, খুন্দাই পিনে, মানে চব চাওক। So, কি ক'ম, বহুত বেয়াকে খুন্দাইছে আৰু ৰাখি থৈ দিয়া গাড়ী আছিল, সেইকাৰণে বেয়া লাগে। না মই চলাই আছিলোঁ, কিবা কৰি আছিলোঁ, আৰু জানে, 1.5 মাহ হোৱা নাই কিনা ভালকে। এয়া ভিতৰত এইবিলাক মাল, বাম্পাৰ চাম্পাৰ এনেকে লৈ আহিছোঁ ৰাস্তাৰ পৰা বুটলি। মানে দোস্ত, কাহিনীটো এনেকুৱা, কালি মই গৈছিলোঁ গোৱালপাৰা, হা, গোৱালপাৰাত মই এটা ভিডিঅ'ৰ কামত গৈছিলোঁ আৰু, দেখিব পিছত। তো গোৱালপাৰা টাউনত গাড়ীখন ৰাস্তাৰ কাষত, এনেকুৱা নহয় যে মাজত আছে, ক'ৰবাত আছে, ৰাস্তাৰ কাষত যে হোৱাইট লাইন আছে, সেই লাইনৰ কাষত মানে থৈ পিনে মই ভিতৰত বহি আছোঁ, হা। হঠাৎ এটা ফমকে থমকে শব্দ উঠিছে আৰু শব্দ উঠাৰ পিছত পৰিস্থিতি মই দেখাই দিছোঁ আপোনালোকক, চাওক। মানে মোৰতো এনেকুৱা লাগিছে যে কিবা হ'ল মোৰ, তো মই বডিটো চেক কৰিলোঁ, চেক কৰি পিনে একো হোৱা নাই আৰু বাহিৰত আহি গাড়ীৰ অৱস্থা দেখিলোঁ। So lasi donmarlitum, nanglitum sitame mate neli sitame gari kevek pu sitame ajat gari pupe cycle pupe hedi kevek abang ke. Mane kachere mane kelang abang ke kenangsot he, lasi nanglitum anta mane vek pame non pusi ning chethe, vek pame pusi ning chethelo lapen neli sitame gari vek pamepo pusi ning chethelo mate son mo aphrang kophedetji aphan. Lasi nanglitum anta mane nangpachinilo lapen nanglitum ta neliphan sita nangpachini lethot tha thang alam ave he. Lasi neli non edo dak Jengkha thu jirpo akudat alongsi do dak jo. Lapen eson alam, neli video nangkelangdun apot nangchoro parpiklo lapen neli channel along jongsi nanglitum akimi lang pute like, share, comment lahai subscribe iktha. Lapen ansose nang support dun ikpo pusi ning chethelo.